gazetecileri payitahtta daha evvel hiç görmedim. Misafirimizin fotoğrafını ancak onun arzu ettiği kişiler çekebiliyor. Ziyaret edeceği yer onlara birkaç gün önceden bildirilir. Gelirler, işlerini yapıp dönerler. Hususi gazeteciler. Haydi sor. Neyi merak ediyorsan cevap vereceğim. Neden geldi payitahta? Maşaların başaramadığını kendi eliyle yapmak için. Abdülhamit Parvus'un maşa olduğunu çok iyi biliyordum.